Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayan. Inta ibasa ti Matthew Kapitulo 5, versikulo 22. Ngam ibagak kada kayo, atong galmay sa makaunget iti kabsat na, ket agpaggadto, iti panakaukom. Ken siya sino man amang ibaga iti kabsat na, awan siya serbim a tao, ket agpaggadto iti konseho. Katya sino man amang ibaga iti sika ang maag, kat agpaggadto iti apoy ti impyerno. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, kanya. Naimbagal daw yung tatang. Kastamat kan ka, anak ko. Hanya tiga garam. Adda ka din ni nanang. At da iti silid ti kabsat mo. Madama apakpakanan na. Kastaya. Adda ka di ibagam. Kasapulan may titulong nyo tatang. Naawan aramidon nyo kan nanang. Tulungan da kami kung mga agapit. Nusyak, nawayaak. Matulungan kayaw. Hangam alanganan ni nanang iyaw. May mayat ko manodwa kayo kaninanang. Tapno nabibit amalpas ti trabaho. Ay, day tati saan amabalay, anak ko. Amuma ti kasasaad ti kabsat mo. Ninanang man ti kasaritak. Ala. Agdiretso ka iti silid ti kabsat mo. Tada kayo iti inam ti agsarita. Agtugaw ka, Jack, anak ko. Agyaman anak nanang. Nay, naragsak ti kabsat mo, makakitakin ka, anak ko. Kita anay, ang palpalakpak pay. Saan nga iso tiga punan no apay ngay mayak nanang. Ha? Da kayo tiga garak. Kasapulan may titulong nyo. Taagapit kami no bigat. Nagsarita kayo kade ni tatang mo. Huwag nanang. May salaang kada kami, ti mabalin amapan, anak ko. Uray ni tatang Yukuma, tapno napigpig sa. May sangal daw lang mat day jay. Saan mo't amabalin nga ibati mi ti kabsat mo nga agmaymay sa dito'y balay. Among pati ka sa saan na. Anya kayo matunanang. Para may sangal daw lang. Ni Mela akanayon ti papanan ti orasyo. Saor kayo mo't. Nay, saan kumakasta, anak ko? Di ka masyan iti kabsat mo, aya. Kasano ko maamasyanak ko na. Kat makapasuron man. Anya? Inayada mo't nga irikap diri daw Makaungetak man iti dadya kabsat kaw. Iti anya aga pumanan. Kasano? Kat isula akanayon ng ti ayan ti atensyon dananang kan tatang. Kasanumot anay bagam ti kasta. Una, tanila ang kanotatang ti tumulong nga agapit. Saan nga umay ni nanang tawan kadwa ni May ijibalay. Tinapatag kat makaumay ni tatang. Isupay latamot ti maitulong na Malibit ko maamalpas no at dadaadwa. Amo mo't akas di ti kasasaad ni May akabsat mo. Anya ti kayat mo. Panawan da nga agmaymay sa ijibalayo. Kagurgurak na dya tao. Imbes asi kaakabsat na ti numero 1 ang makaawat iti sitwasyon na. Saan? Tasikapay lang ti agreklamo akasta. Anya ak klase kaakabsat? Sana siyak ti pangibagamay ti kasta. Ni May ti kasaritam. Tayo so ti ada diferensya na. Saan ka ta siya? Anya? Aga, semanday ta nga inapit yo, kasinsin. Sikamot gayam kasinsin Pamela. Saan pa ikit di analpas ti trabaho mi Nangala ka kuma ititinang danam Dananang kentatang kuma. Tapno saan nga iso pa agastos. Adamat ni Uncle Duming. Ni may daadwa di iso pa'y kumamat. Ti may tulong ni nanang. Kasano kumangay nga umay daadwa? Di awan ti kadwan ni kasinsin May, ijabalayo. Ano saan napailang Kasanon no kumaro kat dangran na ti bagina. Damat tan kan kuha na ray ta Ammom lang arudan anayanak nga ada diferensya na. Kastapay laang mat ti ibagam, kasinsin. Narabian ka ba't lakay? Ay, ado ti inapit may bakat. Nalpasyo ka day. Wen,
Ipawit ni Jack intun bigat. Nasayat mo't no kasta. Iso na laeng. Takas jay mo ti panagsa sa una. Apay man ang lakay. Anyat imbaga na aya. Hey, tunggal agsaw. Kat mariknak agumurgura iti kabsat na. Saan na ka di maawatan? Asaan ta mabalin nga ibati nga agmaymay sa tikabsat na? Saan mat nga rod ang makaawawat? Ay, una yan aya. Jack ambo, no kasano nga ipakaawat ko kenkwana lakay. Eh, uray ipakaawat mo, no isuti ayan ti parekot. Awan lat amaw, bakal. Mabiit laeng, may anak ko. Ang mga numabasa akmat. Ay, dumeng! Lakay! Oh, apay ka day. Mutoy man titwalya ni May. Ay, nalipatak beten nga inala. Mabit laeng. Agawa am atan ay na, mabasa akmeten ditoy. Adto yan bakal. Mutoy. Ay, Ay, si kamot tanti makakaamo dita. Ay, ilepas ko ti aramidak. huwen lakay. Pasensya ka no nataktak ka. Ay, okay laeng. Maawatak mat. Nangan ka din May, bakal. Nalpasan, ngambasit la ang tikinan na lakay. Ay, sila unay ti kasasaad ti anak ta. No saan ko maanayanak nga da diferensya na, dakkel ko makatulungan talakay. Ngam anyangay nga road. Anusan ta Masyanak kenkwa na lakay. Anak talata ni May. Saan amabalain abaybayan ta? Aging ga akabailan ta, ken aging ga asibibiyag ta. Ket aywanan talata. Naibusan ti bagasta, Jack, lakay. Ti kwarta ngayon paidulin ko ken ka ngay. Di mo namnamaanday di akwarta ta imbayad ko ni ti utang ta. Anya? Awanon tinabati kanyak. Anya nga rod nga ti gatang ta iti saang ta. Bumulod kan no, adamayat nga agpabulod di ta. Nagiti kakabsat mo ngay. Saan nga agpautang dagi jay? Di masapo na mapaanak itayan dananang kantatang. Adda nga ta kwartada? Damat siguro. Mapan ka, ngam no ibagada nga awan, di mo idapilitan amang irwar. Ada? Sana mabalin nga awan akanayon ti isong bat da kanyak. Katagpada kami lang mat kanimay nga anak da. Sa nga ribula ang timayted ko, Jack anak ko. Apay asa nga ribo lang nanang. Wana, taisula ang matiadda anak ko. Laita lang ti kwartayo. Gimatang kami ngamin iti vitamins ti kabsat mo. Dahil dyan mo ta na may ti priority yo. Ay, saan mat, anak ko? Saan ko na yo nga makita niyo man ti kasta nga aramidin yo. May parbeng ay ti kasta. Di ka agsaw iti kasta. Tauray da kami kat marigrigatan kami mat. Agan anos kami laeng. Gaputan na patag ti kabsat mo kada kami. Napatpatag pa na dyan amay ngam siyak. Kat awan mo't serserbina. Sana pudno dayta. Agpada kayo anapatag kada kami. Kat no dahil dyan amay ti ayan ti atensyon nyo kanitatang. Gaputa kasapulan na kami ti kabsat mo. Saan ka mat abulsak? Tapno di mo makita ti sitwasyon na. Anya? Naragsak kan, May? Ha? Naragsak ka? Tasi ka lang ti ayan ti atensyon ag iti dadakkel ta? Nga oray no awan mo't serserbi matao? Jack, awan karbanga mamay baga iti kasta iti kabsat mau. Ano isumanon ti kampiyan nyo. Saan ka pinadakkel a kasta? Amok nga oray anya ti aramidag. Saklat ta ti kamalay ti imatang yo. Oray ammo yo, akada kami nga gabsat.
Nila ang may ti awan sa serbina, ni may ti perwisyo ti pamilya tayo. Pagyamanam, tanayanak ka normal. Pagyamanam, tasaan kang agrigrigat akas iti kabsat mau. Pagyamanam, tasaan asika tinayanak nga da diferensyana. Maawatam ka day, anak kao. Sa karibo lang timpabulod ni nanang. Tinapatag at dalat talakay. Ang umanay kadideta. Ni Maymot nga minti gasgastusan da. Gimatang damanan ni ti gatas kan vitamins na. Talaga ka di nga awan asim iti kabsat mo, Jack? No saan ko maanayanak da dya tao. Awan ko mati parikot mi ita. Anya? Pudno man. Iso ti perwisyo ti pamilya mi. Saan lang arudo na makatulong. Iso pa ti papanan ti kwarta dananang kentatang. Saan na nagayatan ti kasya ka sa saad na? Katsika, tanayanak ka anormal, maawatam ko mati sitwasyon na. Saan laeng atabagim ti pampanunutem, lakay? Mano abulan ang asan ang nagpakpakita ni Jack. Sigurado ang nasakit tinakam na dayjay kanyak. Ay, nagrigat lakit din ti kastoy lakay. Iso tinormal anayanak. Ngam apay akas jay, bakit? Apay nga iso tekas jay ti panagsasaw na. Uray siyak. Jack met ammo ti isungbat ko iti dayta sa ludsud mo lakay. Managing bubukod launay. Bayam, kasaritak tumanan inton umay dito'y balay. Huwag no agpakita pa'y. Angam no saan. Bayan tapay laang, bakit? Anya ti kayat na. Isaw, ti ay wanta. May! May! Agriin ka, tagdigos ka pa'y. Apay nga eh. Ay, Dumeng! Dumeng! Umay ka pa'y man! Apay ka de. Basta umay ka! Agawaam lakay! Apay ka di ay Ni May, saan mo tan nga agriing? Anya? May! Awanan lakay! Pinanawan na tanti anak ta! May, anak ko! Insan, agawid ka iti ayan dagiti dadakkel mo. Anya ko mati aramida ki jay. Manu atawanan, asaan mo asinarsarungkaran ti pamilyam. Kat saan mo't unay anagiin na dayo ti balay tayo. No mapana ki jay. Sermunan daklang datatang kenanang. Talaga ka di adi mo ammo tinapasamak iti kabsat mo. Anya ti kayat maasawan, Pamela. Awanan ni Kasinsin May. Anya? Ni Auntie Nancy kumati umay. Ngem nagbuluntaryo ak asya kun ti umay mangibagakan ka. In black mo mat ngamin ida. Kaano pa kasinsin? Itay laang agsapa. Digusan ko makano ni Auntie Nancy. Ngem saan matan nga agriing ti kabsat mo. Naimbag man, taimay ni Jack. Ni kasinsin na Pamela tinapanedya balayda. Kasta unay ti sangit na itay. Di na siguro namnamaan ang mapasamak ti kastoy. Nasurok 2 taon pat asanda nagkita iti kabsat na. Una, tanasakit tinakam na kanyak, idi binagbagaak. Saan tayo na pagsaritaan ti may papan iti da itabanag? Awan matla ang ti agbaliw. Uray na sakit. Masapol nga aklonan tayo, bakit? Anya ngay kat saan tayo at ang ti biyag ti tunggal maysa.
Pasensya kayong tatang. Awanan day jay anak ko. Nadagsan tirik na iti kaawanan ti kabsat ko. Maawatan ka. Uray da kami matla ang kaninanang mo. Di minamnamaan ang mapasamak ti kastoy. Sa anak pa yan nagkid daw iti pamakawan iti kabsat ko. Kastoy mo't nang tinapasamakin ko na tatang. Padyag ang napakawan na kan ti kapsat mo, anak ko. Kastoy kayam tirik na ti mapukawan iti kabsat. Kas kanayon ko nga ibaga kaninanang mo. Panunutan tayo lata. Nga day tinasaya at akasasaad ti kapsat mo ita. Katsanan nga agrigrigat. Gumata nga kiti bagas, bakit? Bagas? Kan may sa ababoy. No? O kailangan ken ka. Kisayak torunong ta. Para iti kabsat mo? Oon bakit? Parang ton bigat. Sige. Saan mo tadakas no gumatang ka, lakay? Ay, di amanak na maawatan nak, bakit? Ngam idi pa'y kumaanagbalin ka na saya at akabsat, Jack. Idi si bibiyag kumapay ti kabsat mo. Iti kasta, narikna na mo't ti panagayat ti may sa akabsat. Well, agbabawi akman. Sana na may subli ti biyag ti kabsat ko. Isa, dahito langan ti amok apamuspusan. Tapno makabawi akin ko na. Kan makabawi ak kadatatang kananang. Ipatag tayo, ti kabsat tayo, kang runaan ti pamilya tayo, ag titinulong tayo para iti pamilya. Tapno naragsaklat ta ti kaunggan tayo. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapod nino Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbang nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinda ibasa ti Santiago Kapitulo 1, versikulo 23. Ti dumngag iti sao, ngam di na matungpalan, mayarig iti tao nga agsarming, makita na ti pudno alangana, ngam malipatan na adagos, kalpasan ti yadayona. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno Kenya. Agparaaptan, tadan basit adanom nga agturong dito'y nga agapo iti irigasyon. Ay, sambutin ta basit ti danom. Ada masurot nga schedule ti danom nga agturong kada purok. Iyalis da kadimot iti sabali a kanal amapan ijay bangir apuraw. Ay, wan, iso asambutin ta. Ay katun na nga road. Imbagkit di ta saan ta amaladaw nga agrab. Parikot ita ti danom. Nakidate. Iso nga by schedule ti danom kada purok. Mapan nga tamot agrab ti anak ta ni Jordan. No di pa'y lagunay. Ay sos, maladaw taon nga agparaab. Ada kamat dito'y nga gililad. Di ka mo agrab Tayalis dati danom iti sabali a kanal. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Da nagyulakid din aya. Addan tumanan sumangpat adanom. Ay sos, mabayag ton Nakidit nga rod ti danom. Ala, tamapan kami to agrap. Ingkan. Saan aday tagil ilad tin into narem. Wen ka di tatang. Mapanak to, numasangok. Anya masango.
Kasano no yalis danton ti danaom. Ay, mapanak to. Agawid kayo din. Ay salbag, palpalagipan ka. Agawid kung kunam ki din. Nasabat ko mat ni tatang anak kami suot. Anya ka di tinaramid mo. Ay, awan kas-kas kan ti bagbagana. Apay ko mga awan kaus-uskan na. Saan mun nga amun? Apay ko maasaan ko nga amuan. Awan ka di ti karbangak amang mo. Imbagana nga road, amapantakan o agraap. Saan ko paimot nga road? Amasango, tanasapa paimot. Anya ka di tinsungbat mo ka ni tatang. Pinagawid ko tasang kadagulit na ngamin, nga inakan o agraap. Ay, wan ko naklangarudan. Wan, kunam, ngam di kamat mapan. Na, may sakamat. Ay, agparaupak to Into numayalis ti pagturungan ti danom? Ay, ammumat nga awan ti tudunan. Diyay la irigasyon ti paggapuan ti danom. Imbagam kadikin ni Jordan ang mapanan agraap. Imbagak, ang magpatinggan sala itiwen. Adimot agunay. Ay, dayta mo ti mading aramid di anak ta. No imbaga na awan, di na mo't aramidan. Ison sa ti malaan ni Junior nga anak na. Kasanaon numabayag ang maisubli ti danom. Nala daw ton nga agraap. Ayan niya nga, ay no day tate kayat na. Di awan papabasulan na. Di nakit agawaan ta dapay danom. Ay, Kasanaon no awan ton ti danom. agrengat taon ti talon na di pa'y maapit no maladaw nga agraap. Awan tumanan ti maapit na iti daytoy akrap no kastalaeng ti aramid na. Ay nalaklakayan na di makainaknakam ako nak. Di na mo dengdenggan ti bagbagak. Ammom kadi anayalisan ti pagturungan ti danom. Impaturong dan iti sabali apurok. Umay tumanan dito'y ayan tayo. Ay, unay kalakit din ay. Diyay latalon ta ti saan pa'y anaraupan. Nangibaga, ajay latalon ta. Nagnaak ijay, idinagsak ka kami ka ni Mari Remy iti rinaupan da. Nagparaapdan. Wen nga rod, kasano da ito yan? Si kalaangan ti saan pa'y anakaraap. Kaano nga tangay sublida ti danom dito'y ayan tayo? Inton malpas da kano di tabanger apurok. Ialis da pa iti sabali apurok. Dito ngamin ti mo na. Kaya't mo asawan. Palpasan da pa'y amin apurok, sakbay ama isubli dito iti danom. Katwan tanalpas nga rod ti schedule tayo. Saan ka di nga imbagada? Asaan ta amag na ditoy? Tamadi ka no ditoy? Adayumat di tabangir apagnaan. Isong matimbilin da. Saan ta ka no amag na ditoy? Ado ka no dagiti tambay anabartat kan managdakdakas. Ada bisikleta. Patarayak nadaman nagdaktakas anabartak. Ngam sinalungasig mo tibilin da lolo. Di na mo. Wala, may kakidin. Magnata ditoy. Ay, saan manong? Ha? Saan ka amag na dita? Dito'y ta amag na. Nagadayo di apagnaan. Mabibiit ditoy. Apay ti bukol di tamuging mo, manong. Ada nang barsak kanyak ididalan ko nagturong ditoy. Imbaga nga min dalulo kan lola saan ta amag na ijay. Nagnakamot latta. Nagbisikleta akmat. Mabalin ko latta ko mga itarayan ida. Ngam ti ba to, saan mo ana itarayan? Addakat nga rod bukol mon. Makitan to dagi dyan ang barsak kanyak. Balsak to ida. Saan manong? Saan ka laangan amagmag na ijay? No jak magnay jay, di jak mabalas dagi dyan ang barsak kanyak. Bay amon ti agibalas. Ang mga no dakdakas ti mapasamak no magnakapay ijay. Basta, magnakto pa ijay. Birukak tinang barsak kanyak. Itaman pa'y anak ka umay ka, apaw. Awan madana ng ijay balay. Napananda ka di, lola. Ay, jak mo't amaw, apaw. Adda ka di ibagam kadakwada. Wen ko ma, lola. Ningamin manong. Nagnalata ijay imbagayo asaan mi apagnaan. Ay sus,
Saan ka di nga imbaga aming nga awan ti magnaijay? Apay anag na ni manong mo. Nagnalatta, Lola. Iso nga di nakadanon ni di pagadalan. Adda bukol nan. Dahita ti makagapo no apay nga imbaga aming nga awan ti magnaijay. Nasulpang mat ngamin, Lola. Di na mo ti dumngag iti sao. Masapol a sirmunak manen. Bareng denggan nanti sao. Naisag maklakat nga raw. Tasaan nga agtungpal iti bilin. Di matlili di nakita ka kasibsibo na. Apay anya ginagara na bakit? Imbaga na anag na kano ni manong na iti parparit ta apag naanda. Ay, talaga ada sulpeng day jay a junior. Sang kay baga di da magmag na jay, tayo yang dagiti luko-luko at tao. Masapul apalagi panmananday nga ubing. Ipanakal na ti bisikleta na. Sana balikan no tamabalin na mo't apatarayan. Ay na, ti panagtungpal na iti sao ti mangiliklikken kuha na iti pakaisag makan na. Saan a bisikleta ti pagtangsit na. Jakman amo iti dayjay nga ubing. Agpada da iti ama na asan adumdumngag iti patigmaan. Saadan to lang ata mo ti agnakem no adadakdakes a mapasamak kadakwada. Nay, apay day tabukol iti muging mo. Binarsak dak iti shortcut na dalan, tatang. Anya? Nakitam ka di? No asino tinang barsakan ka? Wen, mapantamang mabalsan. Wen, mapanta. Itugot ko tibunang ko. Tapno adarmas ta. Wen, tatang. Agang kasta iti bisikleta. No makita da nga adda kadwak. Mabutang dalaki day. Lakid di Kabutang dak dagita amam martek. Ala, mapantan. Sige, usaron ta ti bisikleta, tatang. Intang arudan. Awan mo't datatang kun manong mo. Napananda ka di. Nang ko ama panda ka no balsan tinang barsak ka ni Manong, nanang. Anya? Mapanda iti shortcut adalan? Day tama tinang ko nagsaritaan da. Ay na, agar aramid dagijay nga agama. Imbagada lang nga ruden ama di ijay apagnaan. Nangalapay ni tatang iti armas na. Ay na. Unay mo tandagijay nga agama. Ay, kaya't dasawan, mangdangranda iti padada tao. Wen nga rod nanang. Kasta ati kayat naasawan. Imbag no awan tidak sa mapasamak kadakwada. Sapay kumatakas ta, nanang. Tatang, adamotin kayo nakabalangan iti dalan. Ala. Wen nga agpaiso. Adda kayo ang nakabalangan iti dalan. Sigurado. Aramid lakid di dagiti managdakdakas. Darin ko sa lalaki, tatang. Anak, ibultam ti bisikleta. Tapo maunautan. Wen. Kasanon, awan samat pagnaantan. Hala, impos mo ti pilit tatang. Linansaan din sa. Ay, una yan. Tumaraytan, Wen. aglipastan. Awanan ti bisiklita, tatang. Sigurado nga lang daday jay. Pati tay kabarbaro abunang ko. Jack amuno yan na. Awan mo ten. Hala, awanan ti pagluganak ang mapanidjiskwilaan. Awan mo ten aramatag abunang ko. Ay, una yan. Gapoy ti ayat ta bumalas. At adakid din anapukaw ti kakaisuna gamit ko a bisikleta. Salbag kahit di dagiti ang managdakdakas. Sapay nagaduda. Amang ano talaga adida kahit nga damag na ijay, tatang. Nalapit akasta. Sapay nagaduda. Sayang ti bisikleta. Dita ko manapnapan ni Jayan. Awanan. Ewan nga raw. Sayang pahintay bunang ko. Sapay awan paggatang ko. Apaya kasta ti itsorayo. Madlaw ang nabambanog kayo. Ayan nga ti bisikleta. Ado nga minti managdakdakas ija shortcuta nanang. Timaray kami
Ta pinapos da ti pilit ti bisiklita. Imbag tanayawid yu pa'y ti bagbagiyo. Sang ka ibaga datatang kananang nga awan ti magnaijay, taado ti managdakdakas. Ngam di kay matdungag. Kasano ngayon na maalak ti bisiklita? Gapo iti kinasulpang yo, napukawan kayo lakit nga rod. Mabuti nga kung na magnaijay nanang. Nagadumo ti tambay. No idi pa'y la kumaadimngag kayo, adda kumapay ti kakaiso na abisikletam. Un nga rod. Diyak to magmagnaijay ang mga nudakdakas ti mapasamak kanyak. Nasaya at mat no nagnakam kan. Nakapasyar ka magtatang. Ay napan ka ka din, ijay talon, mau. Saan pa tatang? Limabas ka kanijay. Ay saan lalim mabas ta nagpagapas kami. Ngam jay talon, mau. Di pa'y nagdawa. Ta nagladaw mo't anaraupan. Di pa'y nagdawa? Ay, kinuawan danumnan. Agreng-rengatan ti dagana. Awang mga mintudunan. Saanay na makadawa nukas jay, tamagango di pagay mau. Sayang pa'y ti pinangtangdan ko kadang iti nagraap. Kun sayang ti pinaggatang ko iti abuno. Ay na, nung kumata nakikiddan ka mo't hindi nagparaap kami kaninanang mau. Di agpagapas ka kumamot tayo. Hanggang saan, Mike? Tadi ka mo dimngag iday iti imbagak nga ing kagraap. Anya pa'y itanti kanan mingay. Awan mat maapit may. Ay, Sapay nangina ita ti bagas. ay suruam nga irutan ti barikas mau. Tawam makanan nyo ako naam. Delikado no awan apit tatang. Awan kanan may. No dimngag ako makan kay di. Saan kami kumangagrigat ita? Wala. Gapo iti kinatangkan ti ulo yaw. Anya naganab yaw. Napukawan kay lang arudan. Agbisin kayo pay. Isungag balbaliw kayaw na. Napatag ti sao, no ammo atong palan, ngam no yaling-alang mo, amangan no agbabawi kanto. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Joseph Benawe. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Santiago Kapitulo 3, versikulo 6. Mayarig ti dila iti apoy, kaslalubong anapnuan iti biddot. Adda na ituding ang lugar na iti bagi tayo, kat isaknap na ti kinadakas iti entero a kinatao tayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Malaman, kasangsangpet mo pailaan. Ay inggaraw mo man nga tan ti ugalim anapan nakitungtong taong Anya ka di ayat ti parikot mo. Apay adamagampay. Sikat ti parikot kaw. Hinto man no nakaisawang ka ti saan nga umnaw. Adanto man kaapa maun. Apay ko maakaapa. Saan ko asawon, no saan ko nakita, puno na damag. Na, kasanaw no ti ipadamag daken kaket saan apud naw. Oh! Basol na! Iso tinagtaudan ti sao. Na, Isumat ti maladdat saan kat asyak. ay sardeng mo man day tangaramid maw. Awan ti mading aramid ko. Awan ti sardengak. Ay, ingka kaaglutaw. Ay, masurunak ni makaraman kan, maruam kan. Urayin nakmat-an na mapan ka ije pagadalan inton bigat. Awan ti kadwak a magmagna. Adda nga min dinagas ko di kalman, iso di ka inuray. Imbagak mo't ko ni ading mo.
Apay di na imbagakan ka? Awan mo timbaga na. Imbag tada na kaibaga nga imuna ka. Inururay na kaya? Wan, iso adandan ni aknala daw. Imbag, tadapay na pa ng ti maestrami. Iso asa anak anala daw. Mawanak, di na kun urayan, tada papanak amasapa. Papanam ka di amasapa. Itulod ko pe ani nanang ko iji kalsada. Panagla ko itinatnatang iji ili. Awitak ti daddo mga ilako na. Ay, kasta ka di? Saan ka nga rod nga unayanan? Iti pa nag-aawid tulaangan, ti pa nagkuyog ta. Imbag tada sabat ka, Lisa. Ada ibaga, saan mo nga ibagbaga Anya ka di day ta saan ko nga ibagbaga, nana. Kinalong ka no ni Kulasa ti sidaan kumati ka ruba na ani Sebia. Sa dino nga mintinangi kabilan ni Sebia, apay akinalong ni Kulasa. Kaya siguro kusina da Alangan mo't nga iji kwartaw. Mabisin launay siguro iso anapan nagkalong. Kat anya nga iti inaramid ni Sebia, itinangkalong iti sidaan na, nana. Pinagsasawan na ka now. Nagturudan ngay anapan nagkalong. No siya, mabainak laang amapan agkalong iti balay ti akin balay. Mabain ka nga raw. No agkiraos mo taboksit maun. Amom ka di nagkinalong kanu da Kulasa ken Sebia. Anya man ang deta na damdamag mon. Kasano kumaan nagkinalong da? Amok pa yan, basta nagkinalong da kanu. Napan siguro ni Sebia iti balay da Kulasa. Napan met ni Kulasa iti balay ni Sebia. Nagalasan nga aramid. Timapan iti balay ti aking balay. Sama pa nagkalong. Ay, agbibisin launay no kasjay. Nabisinan da siguro adwa iso nagkinalong da. Ay, saan na nasayat day ta adamag? Kalungam kit din ti sidaan ti karubam. Inton kwan sa balen ti kinalong da. Anya man na nasabali? Ay, agar aramid ka man nga tan iti istorya. Ay na, saan nga istorya laang ibagbagak? Pudno. Kadagwarwaras maipapan iti panagkalong. Dakayaw kanili sa tinaggapuan day ta a chismes. Awan lati bagbagak may papaniti kanlong. Kano day ta met ti sao ni Lisa. Awan kanaw ti imbagbagana. Saan na siya tinaggapuan day tasao? Nilisa laki day. Ay, apay di ka madidigra. Nakiapa ka man iden, gapo iti kinalaing mo nga agaramid iti istorya. Ita ulitin manaan. Saan ko nga inaramid ti sao? Nilisa tinakadamagak iti dayta. Ay, agpada nakapungtod da Sebia ken Kulasa. Gapo iti dayta inaramid yu asao. Awan kano tinapasamak akallong-kallong. Nakadamagam mo? Dayta timbaga da Kulasa ken Sebia. Kaawatan nga inaramid yu manan ken ni Lisa dayta asao. Imbag ta nasabat ka, sika, sa lawasaw abakat. Nanahay, nagbastos kan. Sa lawasaw abakat kung kunamkat kanya kon? Saan kit din asika tinangibaga may papan iti kalong? Imbagampay asaan ko nga ibagbaga. Ngam ni nayunam. Imbagam anak kinalong da. Sana kasjay, ti imbaga. Ninayunak laang magtilastog mo? Ha? Dot-dotak man laangan day ta sa lawasaw adilam. Uray si kamot Guyudak day tanagatidog adilam. Ay, salbag ka. Pungotan ka man laangan. Ay, yan na ikon na dyan. Iba't ang tidog ko. Manmat. Anya tinapasamak ken kanana. Apay akusok-kusot ti buhok mo akas lagarami. Aramid ti sinalbag at chismosa daytoy. Adapay aya sa bali at chismosa nana. Kinusi ka ngamin ti amok nga wawagan da iti chismosa. Asino tinakangagam at chismosa Isumot tinagan mo kadag iti tattao. Ni bakit kora ti chismosa saan kat asya? Isu kanu ti bakat at chismosa. Kat si kakanumot ti anak at chismosa. Kasta ti bagbagada? Una na. Agpada kay ngamin kanu analaing asumao. Kasla apoy kanu tadilayaw. Tapay ko maakas lapoy.
Kasla kano apoy, amang uram iti dakkel abantay no sumgad. Makaperdi ka no. Apay, akasla rumrumsik dagay tamatam. Adaman ka apa mo niya. Ay, day yaman sa lawasaw a tao. Duwalaag ti salawasaw dito lugar tayaw. Amaw no asino dagita. At atid dong tindila day yalisang nga biti siya. Pagkunamay, di kay lagbaid. Medya ko mati pagbainak. Awan mo't aramid ko amad eh. Ay naapaw. Ay saan la na puskol ti rupam. Ulbud kapay. Tikit laing yung agsalawasaw. Awan tin sa lawasaw ko kunak manen. Na. No adaman inrabak ko, ninayudan daya sa lawasaw. Ay, puutem to'y ibagak. Day tanto dilam ti mangisagmakken ka no di ka pay lagbalew. Tapay kumama. At dapay aramin yu ka ni Lisa. Agapa kayaw, inton madamdama, agkadwa kay manayn. Inton kwan, adamanen pagchichismisan yaw. Pagtudon. Wen nga rod, kat ni, awan payong ta. Mabasag ti papel kan libro ta. Darasan, mapantay ti kalapaw iti asidag. Ay, mabasa ta magpaiso. Sige, agtaray tan. Agawan ta tagtaray. Ay, sapay adamot kimat na kan guruod na. Imbag lakit din, tadaday ti akalapaw. Sapay kabutang ko ti kimat. Mura siya ka. Manipot adda na kimat akalugaran tayo. Saan la akalugaran tinakimat? Adapay iti sabali a lugar. Ay na, nakaamamak. Iso nga urayan tapay asumardeng titudo. Kan kimat, sakbay nga agawid ta. Kasanungay no sana sumardeng titudo na kan kimat. Saan kumamat agsardeng kuman. Tapno di ta masipngatan dito'y kalapaw. Na. Nakita tiddo nga ubing anapan iti kalapaw. Na, apay nga ta anapan da ijay. Nangagutimbagada nga agtaray da ka no. Nanakora, nakita ka nangigyo ka din tinakita ka nangig ko. Ay, di imbagada nga agtaray da. Wen, nangig ko day di imbagada nga agtaray da. Saanen akin na sa lawasaw tinakita ka nangig ta. Saan tan nga agapa? Tapno patyon dati ibagata, nagtaray dagiti do nga ubing. Intay baga ka dagiti naganak dagiti ubeng, nagtaray ti anak da. Intan nana, intay pa da magtinakita ta. Ewan, Lisa, intaan uray ang tunto daw. Ay nagapwam, tapay na basbasa ka. Ay, nagapo aki di bangka, giti karsada. Eh, Idi kwan, nagtudumatan. kay tapay mo dito daw. Apay adi ka nagawid nga, dagaws. Adda nga min nakita mi amma di na pasama, lakay. Na, kanya day tabadi ang napasamak akong kunam manay. Dagiti estudyante nga nagtaray. Nagtaray, di nagtudo ka di, kayat mo sawad. Nagtaray da adwa kat napada iti kalapaw iti asidag ti bangkag. Mga no napanda naglinong at nagtudo nga raw. Nya pa anak kuyog dapay. Nanggagko ti imbagada nga agtaray dan. Ay sus, sabalin ti inaramid ti dua akaaruba tayo. Asino akaruba? Dabito'y kantina, nagtaray dan. Ay, di ka man agar aramid iti sao. Amangan, numatudingan ka. Saan nga istorya laang timbagak? Nakita mi amismo kininana Cora ang nagtaray da. Nanakura manayin. Di manan pada masalawasaw. Nakita mi nga rod ang napandagiti do iti kalapaw. Ay, di ka man agar aramid iti pagbabawyam. Apay ko mga agbabawi Kat nakitak met nga rod ti ipapandagiti do iti kalapaw. Kunada nga agtaray da. Gawid tan, tanalpasan ti assignment ta. Punak no saan ta amalpasitayan. Nagrigat mat ngamin. No saan ta nagtinulong. Amangan no saan ta nalpas. Inta nga rodan. Agawid tan. Di nakurayan no bigat Tadala ko ni nanang ko. Itulod ko iti pagluganan na. Ay, kasta ka di. Imbag pa'y kada kayo. Takanayon nga daila ko ni nanang mo. Gumatgatang ngamin iti nateng kadag iti tattao nga danateng da. Kat isumot ti ila ko na iti tsindaan. Ay, isumat lagayam nga da kanayon ti kwartam. Basit lang, mat. Ay,
Ambom kadi anak kadanon kadagiti dadakkel ni Tina ti warwara siyaw anak itaray ti anak na. Kahit anya ti naramid na iti anak na. Di mo't mabali na pag-asawaan ida ta ubing dapay mo. Urayam. Paayabanda kayaw. Maimbestigaran kayaw kani Lisa. Taapay nga imbestigaranda kami. Dagijay kumanagtaray at imbestigaranda. Ay, nagpalawag dagiti dua nga ubeng. Gapo taam ken da mabasa dagiti papel ken libro da. Nagkamang da iti kalapaw. Kahit inaramid da meten ijay ti homework da. Rason dalaang dayta. Na, ta ipapilit na. Ay, ijay kanto barangay hall nga agpalawag. Barangay hall ko na. Wan, Nay. Apay ngay, ijay pa'y barangay hall. Gapo iti nagsanga adilayo kanina na Cora. Dayta, naidarom kayo. Naidarom? Ha? Nakita mi mat ngamin dagiti dua? Ay, napandala ang mat iti kalapaw. Ngam nagrugit-kit din ti panunot yaw. Madaksan kayo, gapo iti naramid yaw. Ha? Multaan da kami nga ta? Sigurado nga dadu sa'yo. No ti dusa kuma kat maikat ti dila. Sigurado, maikat ti dila yo kanina na Cora. Ay, kado anak man niya barangay hulakay. Mabuta nga. Ay, di nakman iramraman. Inaramid mo, isu asangwom. Agkuyog kayo kanina na Cora. Anya nga iti aramiden da kadata. Diyan ka muna na. Dahito ito matadila. Ay, nagapata gapo iti dila ta. Ita, agpada ta anay darom, gapo manen iti dila ta. Liklik akong tilumanabid. Yahuray siyak. Saanan? Narigatan ti may darom manen. Gapo iti kinasang iti dila ta. Di ka agisawang iti saan apudno, tapno di ka madaksan. Papagayam di tan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno can biyag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Joseph Binawe. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo ang dala. Kinapudno ken biyag. Na imbag nga oras yu amin papagayam, ita ibasa ti Efeso Kapitulo 4, versikulo 26 kan 27. Agungat kayo, ngam saan kayo nga agbasol. Saan nyo nga itulok alum nagtiinit nga adapay laeng ungat yo. Saan nyo nga ikan iti lugar ti Diablo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Adalakad ko ita. Kitaan nyo taamangan no awanak dito balay kat aga pa kayo manan adwa. Apay asyak ti pangibagan nyo iti kastanana. Ni Melchor kumaa, taisumat ti sulpeng kada kami adwa. Apay manan nga ramraman nak. Agul uli makak ngarod ditoy. Wan tasikamat nga mintiayan ti parikot. Ay, pangaasiyo. Saan kayon nga ubing? Aramidan nyo no anya ti maiparbang. Tapno saan nakababain kadagiti kaaruba tayo. Wan nanang. Nangag mo kaditi imbagak sika, Melchor? Tasilpon mo man ngamin ang tidumdumogam dita. Nangag ko. Saan ang masapol nga ulit-ulitan niyo? Sige, agrobatak nga rudan. Da kayon, ti makaam mo dito balay. Anya kalakit dimat, Melchor? Apay manan. Awan matidakas nga aramidakan ka. Ngam napudot manan ti ulom kanyak. Kit-kitam amadamang agdaldalusak. Ngam awan man lati ko na mga agluto ka iti kananta. Apay, di ka mabisin aya. Di ka man manaktak. Kit-kita mabisiak. Day tagay ay ayam iti cellphone mo matantin into naram. Agtal na ka man.
Ipalagip ko laang kan ka, ah. Awan ti babaw nam dito'y balay. Saan da kami asuswelduan kanina nang tapno pagserbian da ka? Agtal na ka kunak ni. Ay, mababa ka kaon. Ay, Makaammo ka mat kagluto iti kanam. Naglalaingam ngay. apay adinak imbat yan iti kanak ngay. No kayat mo ti mangan, agluto ka mat. Anya, kayat mo asawan? Para lang kan katin lotom? Di mo mat karod amo ti tumulong. Iso aman ni po dita, agkanya-kanya ta, nukasta nga awan ni nanang. Siyak ti karkaritam, ha? Asino ti putput ngam, ah? Ti kunam siguro, kat kabutang ka, ha? Ay, didakan! Sa dino ti papanam, takrot ka, ha? Ipulong ka ni nanang! Ti kunam ka de, kat saan ka makamatan? Apa yan, Elaine? Kasla damang kamkamat kan ka. Tikabsat ko apong. Apay ti kabsat mo. Nagapa kami, kat kinamat na apong. Ay, anya manin aya tinagapaan yaw. Kasta unay ti unget na, idisan ko nga imbatyan iti kanan na. Ay, unay kan. Apay ngamin, adi mo imbatyan iti kanan na. Wan ata sa dutmat ngamin. Kailang agsel-cellphone ti araramidan na. Kat, ninanang yung ay. Awan ni nanang ijibalay apong. Ada na panan na. Ay, sumot lagayam Agawid tumat lang day jayin ton malam. Ala, agtugaw ka pa'y nga rundit Urayam latan ni nanang yaw lumabas. Uray saan ka pahilaang nga agawid. No napudo ti dara ti kabsat mo kan ka. Tamang ano ang kinabil kayo. Anya ting may imbagan ni Elaine, bakit? Ay, awan lakay. Nagistambay laang dito'y balay. Manay? Eh, nagapa da iti kabsat na. Iso aday jay. Ay, kinamat ni Melchor. Ay, una yan, nagijay nga gabsat. Naimbag ko nam ata saan da nagdinang ran. Narigat ti kasta. Anya kano ay atin nagapaan da. Ag cellphone lang kano nga main. Ti araramidan ni Melchor. E di alas 12. Saan nga imbatyan ni Elaine iti kanan na? Di tamot na nakaungat dahi may sa. Naadik mo't ngamin na iti cellphone na dyan, Melchor. Ay, huwin nga rod. Iso nga agreklamo matan ni Elaine. Uray asino mo't ano kasta ti kabalay. Talaga masikuran. Itay payla ang makadlawak Apay ka di nanang. Saan kayo mat nga agsarsarita iti kabsat mo? Kwanan ha? Agpudno ka man kanyak, Elaine? Nagapa kayo kadi? Wan nanang. Iso matlagayam, nga da ka iti ayan dananam ati na itay. Wan takinamat nak ni Melchor. Impaglangan ata ti marayak adagos. No saan, amangan no kinabil na kun nanang. Ay, una yan. Anya tinagapaan nyo Ti kanayon apa nag-cellphone na nanang. Di na payam mo ti tumulong dito'y balay. Sa dino nga ron ti ayan ni Melchor. Takasaritak man. Adamanan iti silid na Sigurado nga ag-cellphone man ang dayjay. Bagbagaan nyo man nanang. Gumatang kayo man itilakok anatang nanatina. Ay, anya aya tilakom. Petchay, nana. Per kilo ka day. Wen nana, 60 pesos ti may sa akilo. Mala, ikandak iti may sa kilo laang. Huwag gayam. Kumusta da Elaine kan Melchor? Ay, aging gaita. Saan da nga agsarsarita, nana? Anya? Kagura da titunggal maysa. Hindi pa'y napalabas alawas akasta. Wen nga rod, nana. Awan mat ngamin ti agpakumbaba kadakwada. Ayun, ayan dagijay nga anak mo. Marigatanak nga ruden amang disiplina kadakwada, nanatina. Ay, no saan da kami kumaapinanawan ti amada. Adda kumamot katulungak ita.
Melchor, ibaon ka man pay, naibusan ti mantika tayo. Ni Elaine ti baon niyo, nanang. Na, adar aramidan ni manang mo. Agin bibisi manan na. Apay ayaan agrigat ka ama ibaon. Busy akmat nga road. Dayta cellphone mo, ti kanam? Ni nanang mat. No kasta, tumakder ka nga rod dita. Ta saan ko ama igisa ti sida tayo, no awan ti mantika. Adda nga road ni manang Elaine. Siya pa'y laang mat ibaon niyo. Naimbag man, taimay ka dito'y balay, Regina, anak ko. Apay ka di hinanang, At daman di kayat ko asaludsudan kan ka. anya dayta. Pudno ka day tinadamag ko. Akinamat ni Melchor ni Manang na. Wenanang, Apay ka numanan. adda manen saan daan nagkinaawatan. Kinapudno na, aging gaita, saan da akasarsarita ti tunggal maysa. Ay, una yun dagitang apok. Saan na may parbang ti kastangar aramidon dangag kabsat? Dayta nga rudkat, nanang. Ay, siya kundi mababayin iti kasjay nga aramidan da. Uray bagbagaak ida kat didak mat ipangag. Intun madamdam agkinabildan. Ay, banag apagdanagak launay, nanang. Alam daytoy balon ni ading mo. Ited muntukan kwa na. Iso namat ti umay mangala dito'y balay Nalipatan na nga rod. Makamumatan nanang. Apay ngamin adina alaan ti balon na. Anak, saan anasaya ti kasta? Kabsat mulatan ni Melchor. Asino ti parparigatan day dya tao? Talaga ka di adi mo mapakawan ti kabsat mo? Nabayagan day dyan. Ngam aging gaitakit kagurak launay ni Melchor nanang. Uray anya pa'y ti aramiden nyo. Agkabsat kayo lata. Rombang laang nga ipatagyo ti tunggal maysa. Tano awanak ton. Asino nga'y ti agtinulong, no saan ada kayo matlaang. Saan asyak ti ayan ti bidot nanang? Day dya Melchor ti kasarita yo. Saan ko nga alaan ti balon na? No mabisinan ija pagadalan, basol na matan Anya kalakit di matan Melchor? Mangrugi ka manen. Gaputawan ni nanang. Kita aman dagita badom nga agkaywara? An-anwan da kaya dagiti badok. Badom matan ti makitkitak iti amin asuli ti balay. Agsakit ka kadi no makitkitam dagiti badok. Di mo igalgal? Iuray mo manan ka ni nanang? Agtal na ka man. Nagadulakid din ngay bagbagam. Agbain ka mat. Ultimo brief mo ni nanang ti mangigalgalgal. Anya? Ay! Anay ko! Apay at dinanog mo ti ulog ngay! Tapno agtalnakan. Makauma ka. Day, apay akas na tilangam, Elaine. Naan-ano ka, apok? Dinanog ni Melchor ti ulok, apong. Anya? Nasakit-kit din ti ulok. Anya aya ti imbagam ken kuana. Pinagsasawak tagkaywara ti bado na ijabalay, apong. Di namat ngamin igelgel. Day tabot lagayam. Di na kayat ti makorektar, apong. Ay, talaga, sakit ti ulo day jakabsat mo. Bagbagaan yu man, apong. Tapno baliklikan ti panagapayo. Dito'y balay kalaangan nga agnaad. Diyak kayat apong. Awan ti wifi. Anya? Ni Melchor ti kasarita yo. Taiso ti agnaad dito'y balay yo, apong. Melchor, isardeng mo man pa'y ti panagsel-cellphone mo. Taag sarita ta, apok. May papanitian niya, apong. Apay adinanog mo ti ulo di kabsat mo. Kunaktukat. Nagipulong mananday jay nga Elaine. No adda saan nyo apag kinaawatan.
Di mo matdang rin dya kabsat mo Sapay ulo ti kinabil mo. Kasanumat ngamin. Sumanao. Kasano, agkaiwara kanumat ngamin ti badom di ti balayo. No di mo kaya't abagbagaan na kadya kabsat mo. Aramidem ti pagrebengam. Siyak manan ti kam maliit imatang yaw. Adda ka maliyo adwa. Ngam nadagdagsan ti basol mo. Anya? No aga pa kayo. Sana masapul at danugam ti ulo di kabsat mo. Kasano, no di pa ng kabil mo kan kuanak at makaala iti sakit na. Saan ka kaday amabutang? Saan anasaya at tikas tang aramidam si Kam Melchor? Saludsudan yun na ilin no apa kinabil ko, nanang. Agungat kayo la adagos. Wen tati ulo na ti dinangram. Ti dinanog mo. Basol na Kasano no agsakit ti kabsat mo? Normal lang ti makaungat. Ngam saan kumamot akas ta akabilam latan ti kabsat mo. Isula ka na yun ti husto iti imatang yo. Maminsan pa'y nga aramidam ti kasjay. Itulod ko dagiti murang mo iti ayan ni apong yo. Diyak kaya ti agnad ijay, nanang. No kasta nga rod, di ka agsulsulpang. Pangaasim, Melchor. Agbalbaliw kan. Oh, Elaine, anak. Apay nga agil-ilad kalatan dita. Nasakit ti ulok a dinanog ni Melchor, nanang. Anya? Itay pa yan nasakit. Ay, agpilis ka nga roden. Ta ipa-check up ka. Adakwar tayo, nanang. Adda, ngam sa anak asigurado noong dasday jay nga aramatan ta. Saanan nga rod, nanang. Agtumaraklatan iti agas. Saan ang mabalin? Agpa-check up ta. Tapno makasigurado tayo. Darihin na kan Elaine matilimabas bakit? Ipa-check up na kano ni Elaine. Taapay. Da sakit kano ti ulo na adinanog ti kabsat na. Ay una yan. No apay mo ngamin adinanog ni Melchor Sapay iti ulo ti dinanog na. Madanagan nga rod ni Regina. Sapay gastos kan delikado ti agpa-opera. Sapay la kumaata mayat ti resulta ti check up na. Tapno saan nga iso pa yung magdandanagan ni nanang da. Ay, wun nga rod lakay. Kaasi ni Regina. Kaslamot nga minaso kan pusa na ganyan nga agkapsat. Kumusta ti check up mo, Elaine? Normal ka numat ti CT scan ko. Masapo lang nga ginanaa. Pudno? Wen, pagyamanan tayo, tanormal ti amin. Ay, anak ko, pag nakman nyo kuman adwa, tinapasamak. Wan, nanang. No adda diyo nagkinaawatan. Saan amasapol adang ranyo titunggal maysa? Wan, nanang. Pasensya kan manang Bidot ko dayjay. Pasensya ka mat. No kanayon ka pagsasawan. Maawatak manang. Basol ko mat ngamin. No apay akanayon anapudot ti ulom kanyak. Agkinaawatan kayo kuma. Ay, mabisbisin kamin. Adda ka din naluto nga inapoy, Melchor? Adda, nanang. Nagluto ak meten iti si datayo. Nasaya at nukasta. Ay, nukasta aka na yun. Awanan ti pagparikotak, anak ko. Iti may sa pamilya, rumbang laeng agpipinatag dagiti agkakabsat. Agtitinulong da para iti pagsayatan ti pamilyada. Tapno agbalin anatalinaay ti pagtaengan da. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. Isagsagot kata kayo, ti MPBC
Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay iba sa ti Proverbio 27, versikulo 1. Di mo ipasindayag ti masakbayan, di mo ammo ti mapasamak, manipod ita agingga no bigat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nagpipintas ken nagbubunas dagiti baboy ijay pigeri. Sigurado adak lakit di ti mapaglakwan ta kadagiti baboy ta. Pudno dayta bakit? Mapadakkel talakit di ti balay ta. Pudno day ta kunam. Ti balay tayon to ti kadakkelan di ti purok tayo. Mangipakita anadur as ti biyagta, lumapadakkel ta ti balay ta. Maragsakan to lakit di ti anak ta. Taisuntun ti kadakkelan ti balay na di ti purok tayo. Lakit di awan pa'y nagbalay iti dakkel dito'y apuro. Mildred, kasla bayong ti manganop day tabayong mo Apay ko mamat abayong timanganop ako naman. Saan kit din? Kita mo, nagalas. Ay, no siyak ti kasta ti bayong na, agpagatangak iti sabali. Imbag ka na kayo ado ti kwartayo. Da kami ngay. Tilaeng mat itang tang dandadadi kan mamim ti kwartami. Ay, nagmalas kakit din aya. Imbag ta saan asyak ti anak da tatang kananang mo. Kasano ko maasika ti anak da? Kat siyak nga ron. Isong nga rod nga imbag nga imbag ta saan asyak ti anak da. Nasayat mat dagiti dadakkel ko kanya. Nasayat ka di jay di da kaigatangan iti napintas abag. Ha? Nagalas day tabag mo. Nagalas ka no ti bag ko nang. Kasano kumaanaalas ako nam, nalagdaday tabag mo anak ko. Lalat ko naman, ginatang ko ijay wagwagan. Imported day ta. Kunangamin ni Jonah, bag ka no ti manganop. Ay na mamatpati kamot iti anak ti amo tayo. Nakaro ti sutil day jay nga ubing. Katkatawaan na ngamin ti bag ko nang. Apay, adda ka din kaklasem anang uyaw iti bag mo. Awan pa'y mat nang. O, kita man. Nilaang Jonah tinanguyaw dita. Saan mo adeng-denggen ti bagbagana? Sutil na laang dayjay. Apay ang nakatugaw ka dita akasladon. Linisam dagiti kulungan ti baboy. Kuha boss, kalkalpas ko adinalusan. Intugaw ko tanabanugak. Tumakder ka dita, taing kaibunag dagiti insang patwa page. Agawaam! Wan boss, adda ka di ijay lugan? Natural! Kasangsangpat ko, iso nga adda ijay. Di ka makaaw-awat! Sige nga ro boss,
Inak nga rod ibo nagdagiti feds. Agalibtak ka, tapno saan asayang ti itangtangdan ko kan ka. Loko, sukatan ka makita. Kasano nga tatibiyag itan dagiti katulong ta parapakan iti baboy? Dabudoy ken isang. Anya pa'y tinamnamaem. Nuawan tayo, saan dan amangan. Huwag nga rod. Kasla, datayon ti mangbibiyag kadakwada. Husto takunam. Agnanayon to akatulong tayo ida. Datayo, titangaden da nga amo da. Kat intun saan tan amakabaan. Nintumuten Jonah ti agbalin nga amo da. Sigurado na ita. Awan mat sa bali apagkamangan da, no di da tayo. Oray di anak da, agbalin tumot akatulong. Noan niya ti puon, isuma ti bunga. Agpaiso day takunam. At ti suldok, bakit? Inayon mo ija iduldulin mo. Day off ko inton bigan. Inak-inayon ijay bangko, tapno saan amaguyod amagasto. Masapol nga isaganaan ta ti panagadal ti anak ta. Sayang ti kinasaririt na, no saan amakaadal. Wala kay, ikagumaan ta pagadalan ti anak ta. Isunto ti mangyaon kada ta itirika. Sapay ko ma, tamakaadal, bakat? Buyugan ta iti kararag, ken pamagbaga iti anak ta, lakay. Wen, bakat? Nasingput kit di ti anak ta. Ngam kasapulan na ti panarabay ta anaganak. Day ta ti pagrebengan ta akas na ganak. Apayaya na po ti ulo. Jak nga rod impagarop, ang maabakak iti dakkal agatad, idinagtayaak iti kasino. Anya, nasursurun ti agkasino. Idi damo, nangabakak. Idi kuan, nangabakak manen. Isu nga intayak ti dakkal agatad. Kayat mo asawan, saan laeng nga ita? Wen, kat dakkelan ti abak ko. Anya nga minti nakasursurwam. Ita, kasanupay ang masubot mo ti abak mo. Masapul asaan kong esardeng, tapno makasubutak. Anya, ang mga no imbes na makasubot ka, saan? Tamaibos ti urnong ta. No nagmalasak ita, saan ton inton sumaruno? Dumtang tuma ti swerte kanyak. Awanan pids dagiti baboy, boss. Awan ka nanda. Anya? Oh, sapay jak nakasubot. Awanan igatang iti kananda. Ha? Kasano nga rodan, boss? Alangan adida mangan. Oh, peste kit titikas toya. Mangiremedyo ako na. Baka nampailaang ida iti toyo, tanalaklaka. Ingka maten mangkita iti bugbugam. Ingka mangkita ay jay waig. Anya? Pakanak iti toyo kan binugbog. Ngam, awan feeds na, boss. Di ka kadi makaaw-awat. Di nakbuisitan, tama di ita ti aldaw ko. Sige nga rod, boss. Pakanak ida iti toyo kan binugbog. Apay matan akanayon ang nakarupangat ni Boss Vilma, lakay. Uray ni Boss Jose, kastamat. Sapay kimutong dagiti baboy apakpakanak. Kurang ngamin ti abastuda. Amangan no saan akong asumrak akas katulong da. Danda ni Dida pa yan itad ti sweldo. Uray siyak, agpakada akon. Tainayabanak ni kumparek iti sabali at trabaho. Anya ngay at trabaho, lakay. Poultry farm kanumat. Agkasapulan da iti kadwa. Uray siya. Inakla makilaban ka dagiti mayat nga agpalaba. Tapno at dalat tanayon ti urnong taapagadal to ni Mildred. Bakit? Sa nabali? Tadamat siguro umdas apagadal na. Alakay. Tay di pa ilaang arinugyan ta tinagurnong. Alaag ko matisweldo, tamasapol mi, Boss Vilma. Apay, di mo la maura yun nga itad ko ti sweldom? Kasapulan mi mat nga rod, boss. Awanan ti kanan mi. Uray nila kay ko, kat diyo pa'y ngamin intad ti sweldo na. Agtutur ka
kayo mo ta. Tadyak pa'y nakairuwar ije bangko. Sige nga rod, boss. Agpakada kami, taing kami agbirok iti sabali ang pagtrabahuan mi. Ha, nalakaya ti agbero kiti trabaho. Nang runak at awan mo't adalyo. Uray anya ditan at trabaho, boss, basta nadalos. Adalakit igatang mi iti masapsapul mi. Nalipatam samatan. Ano awan kami ang nagtrabahuan nyo? Jack amo no anya tinagbanagan nyo. Saan ko ang malipatan, boss? Alang nga rod, innakon. Na, talaga pimanawan. Awan mo't ngaminan pang sweldo kadakwada. In kasino mo't amin ang sinalbag a lalaki. Makapasuron. Kasano tayo itan? Awanan urnong tayo jabangko ta insugal mo mat. Di nakbuisitan, tanapudo ti ulok. Awan mabalinta, tanalpasan. At daditan. Ita, siyak pa yun ti aglabakan agluto kas kadagdalos. Ay, nagkasangan ti kastoy abiyag. Awan matlat aramidam. Ano sama? Uray siyak, kat anusak mat ti mapan agtalon. Ay, agtalon kit din ti tao adi na oras. Ay, kapilitan, no kayat pa'y ti agbiag. Imbag ti agtalon, ngam ti mapan agpalama. Jack maklon daytoy. Agrigat tayo kit din. Mami, kwarta man. Ada babayadak iti pagadalan. Agla ko pa'y ni dadim iti baboy. Awanan kwarta tayo. Anya? Awan kwarta kunayo, mami? Kasta nga rod. Awanan ti kwarta tayo iti bangko. Imposta ni dadim iti kasino. Tatiam muna kat mangabak. Unay matan. Mapanak ka di iti pagadalan nga awan kwarta. Pati jay lugan a pagbunbunag na iti feeds kan tuyo akanan ti baboy na ipustanan. Kasano nga rod itan, mami? Kapilitan ka no agtalon ni dadim. Tawan pangalaan tayo iti kanan tayo. Pati kanan dagiti baboy. Diyak nga roden mapan iti pagadalan. No awan kwartak. Kababain. Ano sa mun ati mapanagadal nga awan kwartam? Anya? Ay, masaduta kon, mami. Sapay exam mi. Awan kwartak. Mangrugi ako mga agila ko kadagiti baboy. Ngamaddan samat kano sakit dan. ASF kano. Sapay saan abala ko dagiti baboy no da ASF da. Kasano nga rod itan? Madanaganak. Adda kano umay mangkita. Numakumpirmada nga ASF. Paikali dadagos. Awanan. Anya itan ti pagbanagan tayo. Awanan urnong tayo. Awan pa'y trabahom. Si kantomot ngamin. Sinalbag day ta kasino. Kunak nga rod no agswerte ak. Ngam saan mat? Tatimang kan amalas. Mentes kit de. Adayamot ngamin bimak nang iti sugal. Amin asugador. Nagbalin a marigrigat kat may sakan kadakwada. Kasano pa'y ita? Sayang dagiti baboy tayo. Paikali da, no ASF at talaga ti sakit da. Itatadan trabaho akas nurse. Padakkelan tayo ti balay tayo nang. Padakkalak matan ti istor ko. Tapno agbalin amin ni grocery. Imbag laban bantayan mikin ni tatang mo anak ko. Wan nang. Dito'y latan arubayan ti balay tayo ti pagyanan ti mini grocery tayo. Tapno saan kayo amapan iti adayo. Una anak. Asidagmat iti kalsada. Kan adumatan ti tao dito'y. Wan nang. Adayo matidaduma a grocery. Dito'y lakit di ti paggatangan dagiti tao. Una anak ko. Saan mi nga ingi na unay tilako? Tapno ado ti umay gumatang. Wan anang.
Uray basit ti ganan siya, no adu ti suki, maurnong matlaan. Apay anarabyan ka nagawid, Jonah. Saan ka ba't asigod akasta? Adala ang inasikaso, Mami. Anya? Amoyo, Mami. Nasabat ko ni Mildred. Kat malagip ko nga idiubing kami. Kanayon ko asutilan. Uyawak dagitig gamit na iti pagadalan. Ngam ita, may san a nurse. Sika, saan ka nakaturpos? Ta saan mo mat ngayon tuloy tinagadal? Wen nga rod, Mami. Malagip ko ti panang lalais ko kankwana idi. Saan nakakadimot laalalaisan o kitkita kayo ita? Saan, Mami? Nasingpat latta, akas idi. Mabainak pa yan. Nukas tiya amakitak. Kita man lang agpaiso ti biyag. Idi, katulong tayo lang ida. Adda pa isaan ko ana itad asweldo da, iso apimanaw da. Nukas ta, pimanaw da? Ta saan nyo anasweldoan ida, Mami? Day tatipod no anak ko. Idi ko nalugi matan ti babuyan tayo. Himbaglakit din tadapay day ti basit atalon at altalunan tayo. Manipod nalugi ti babuyan tayo. Ngam narigat ti hagtalon. Agbababawi ak. Nuapay anasumok ko ti nagkasino. Uray ni John nga anak ta. Agbababawi mat. Talinalais na kanuidi ni Mildred. Ngam ita, may san anhers jay tao. Ngam ti anak ta, awan mas no patrabaho na. Tasaan ang nakaturpos. Dap-dapak ita ti babawik. Nuapay anak kasinuak. Ken nagbarbarayubuyak idi. Mababainak pa'y nga rudan kada isang kanbudoy. Ita, addan mini grocery da. Nurse pa yun, di anak da. Uray siyak. Mababainak mat kadakwada. Ngam nasayat dalat tamat. Nuag sabat kami ijay dalan. Pudno takunam. Agpaisugayam. At itao ti mangisagana iti masakbayan na. Pudno takunam. Insaganaan dati masakbayan da. Idinto tada tayo. Kat saan? Ti panagpasindayag, itunda na ka iti saan anasayaat. Agpakumbaba ka, tati Diyos timang salwad kan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.